Hamu akan aniha holongan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ariodo nadjandihon di Jehovah. Marulupulup dalam maras ni roha mahita. Ala di bagasan hasadaun hita marpungu laho makalason. Pesta parjolo parningotan ari hasasaor ni tondi porbadia. Huaso ni tondi porbadia do na pasadahon hita. Alani rap marlas ni roha mahita mangeldehon puji-pujian tu debata nau mangusehon tondi porbadia tu hitabe marede mahita. Hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah lehonok kutuhamu rohan na ibaru dohot todi na ibaru tubagasan ate-ate muna. Jalau satoku doroha batu siad daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha na marpak kilalan. Jala lehonokku matondikku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mabahesa. Asa marparange hamu di bagasan akapatikku. Aka uhupku. Pero di pantu jala patu paul muna do haleluya. Martangi yang mahita
Ali Tuhan debata amanami, hodo na manodangi jala mangajari rohani akka na porsea di hatam, marhite-hite ton di porbadia, saibuhai marohanami, asa ture parohaon nami marhite-hite todimi, asa tonggok dami rohanami, makalason hagugon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ne debata di minggu sadarion ima katehismus bidudua ponggol patuluhon hata habadiau ni halak Kristen au porsea diton di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Dia do lapatan ni odo na di parhatutu rohakku do nasotar bahen ahu porsea di Yesus Kristus tohakku manang madapoton ibana yang gotung sian roha-rohakku manang sian gogokku sadiri na di jauh ton di perbajai do ahu marhite sian barita nauli di lehon do asini rohana patiurhon rohakku di parbadiai do rohakku jala di patok tong do ahu di bagasan haporseaon nature tudos tu nabinahen nai nuaeng saluhut halak Kristen na ditanoon ay di jauh do nasida jala di papungu jala di patiur do rohana sida jala di parbadiai jala di patok tong do nasida di Tuhan Yesus di bagasan haporseaon nasida inatigori akup ni buas do rohana manesa dosakku ganupari ro di dosa ni akka dongakku na porsea dungi panguluon na doahu diari parpudi ro di nasa namate dungi lehonon na do tuahu dohot tunasa na porsea di Tuhan Yesus hanguluan na sorasuda ima natutu situtu ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hobar tepati mi amen.
Tatopotima dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua ginjang. Hodo na patupahon hasisan ni dosa ni hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akka na mangarsakon dosa nami. Nunga dilehon ho tuhami todimi laho pasadahon akka na hinokokmu. Alai maol dope jupang hasadauni di tonga-tonga nami. Alasaimian dope tondi ni portibion di ngolu nami. Ima rohadiri na makorhon parbolat-bolaton. Parbadan, parmusuon, masih uhum-uhuman dohot parporangan. Dang hibul dope rohanami mangihutun ho ali Tuhan Yesus narade patutoruhon dirim laho paluahon akka perdosai sai huhatidakon hamido diri nami halak Kristen hape sai jot huarsahi hami dongan nami sai jot hami manibil sian dalan hangoluan jalahu todok kami dalan hamagoani. Jot marisuang hubahen kami asini rohami ali Tuhan. Tamado uhmon muhami ala ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiyay. Asaunang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marha porsiaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asahu pasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Isebe manguluhon akka na pinilit ni debata do na mamitori ise do na madabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate alai dadaholani naung mulak mangulu do jala disiamun ni debata do ibana mangondihon hita hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Papulik rohanami gabe pangoloy dihong asa marsahalahami lau makatindakon hong iganan burohanami tondimi manggohi pagidohot ulunami gabe Tangihon hamuma hatani debata turpuk epistel diari mingguon tarsurat di sada Musa bid 20 sada ayat 37 satu ayat 42 dengan mahatai di rohani Raja Parao di rohani akka naposona sudena. Dungi di dok Raja Parao mato si Joseph
Dung di pabotohon de bata tuho sudenai da ngadong jolma na upatas maroha jalau pistar sianho. Akup ni nina raja parao mamadok si Joseph ida ma nung ngahupasahat tuho sa dok tano misiron. Ido sahatna mertua doakan na tumangihon hata ni rebata jalan nau peopsa. Amin. Lehon toni horbolongan tu parohana bojok baga-baga hadameon sahat baik Tuhamion Jesus Alpha Omega Monadi hapor seon sai padau mahakadosa sai paluahamion. Si paluan nasun gogo lehong tu au ngolumi Roma hosai marsihot mangingani joromi asa husong bahami rapon pari surgoi rapa muji hati dakon maha porseo tai songon nani hati dakon ni dong atas saha porseo di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pergogo na suatu dosan na tu mapalangi do tanon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman nanti nubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorak suhabubuhan ido to hata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matatarpazal do ibana di hao penor silang na tuat tu bana torulung di tanum na mulak mangol di hari patuluhon na manaik tu surgo lahul tu siamun ni rebata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana payung laksugo tutanon manguhumi halat na mangulu dohot na mate au porsea di tondi Porbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia do dasasani dosa do dihatai na mandok mulak mangulu so dangin halat nong mate do dianguluan na sora suda. Amin. Tikting di Huriatta HKBP Pondok Bambu Resok Pondok Bambu di Bagasan Mingguan Minggu tanggal 10 Siamai 2024. Naparjolo Guarni Minggu. Ia Guarni Minggu tasadarion ima Minggu Pentakosta Parjolo Lapatanna Pesta Parjolo Parningotan Ari Hasa Saurni Toddi Porbadia. Doh topik Wasoni Toddi Porbadia Napa Sadahon. Paduahon partangyangan sektor mardomu di hari Kamis tanggal 23 Mei 2024 ima libur nasional alani
Partangyangan sektor di hari Jumat tanggal 24 Mei 2024 Matsohot Majolo. Jala diudu ti mamuse di tanggal 31 Mei 2024 nanaingro. Patuluhon dakdanak na sorang. Di hari Senin tanggal 10 Mei 2024 nong salpu di basa-basa hutuata do sada dakdanak bahwa tu keluarga Ricky Alexi Mamora SE Dr. Angelia Boru Silitonga hipas do dakdanaki suang songoni nang natorasna. Alamat keluarga Jalan Pondok Bambu Asri Raya nomor 5 sektor 4 Wik 10 Parhalado Rapdo Sudiruas Nihuriata Pasahaton. Selamat atas kelahiran anak kedua. Saya ditabai tu hatta ma pasu-pasu tu natoras laho manogu-nogu danaki. Paupaton warta Dewan Koinonia A. Pesta Parheheon anak sekolah minggu HKBP Pondok Bambu. Asada di hari Minggu tanggal 26 Mei 2024 nanengro di Patupa Huriata do Parheheon anak sekolah minggu pukul 7 waktu Indonesia Barat. Jala parmingguan pukul sia 30 dimundurkan. Gabe pukul 10 waktu Indonesia Barat. Anak sekolah minggu horong sada A, sada B, horong 2 masuk di ibadah pagi pukul 7. Jala horong tolu horong 4 masuk di ibadah siang pukul 10. Jala pasidoho donasida makobasi di ibadah minggu pagi dohot minggu siang antara lain majahatikting papungu pelean penerima tamu dohot patu begehon lagu puji-pujian anak sekolah minggu. Duksiduk ibadah pagi dohot siang anak sekolah minggu mempersembahkan gerak dan lagu ensemble lagu pujian dohot tortor ima laho penggalangan dana keperluan program sekolah minggu. Jaladuk sidung manjahat tikting di pasa matiki tu pengurus seksi sekolah minggu laho mangalehon kata sambutan. A2 surat pengunduran diri guru sekolah minggu. Di jalodo surat pengunduran diri guru sekolah minggu ima inang Ruth Asima Siahan Boru Manulang terhitung tanggal 1 Mei 2024. Atau penerimaan guru sekolah minggu Manang GSM. Berhubung adanya pengunduran diri seorang guru sekolah minggu, maka gereja kita membuka penerimaan guru sekolah minggu yang baru untuk melayani anak sekolah minggu dengan syarat umur 35 tahun. A4 retreat sekolah minggu. Anak sekolah minggu horong tolu horong 4 patu pahon retreat sekolah minggu tanggal 15-1-10 Juni maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Diharapkan tusude anak sekolah minggu horong tolu horong 4 laho maddohoti acara retreat tersebut. B. PA remaja di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 pukul 10 walu waktu Indonesia Barat di Patu Pahuriata do PA seksi remaja ima naniuluhoni amang pendeta Edi J. Siti Daun STH maringanan di ruang konsistori gereja. Nats PA di enet sian pesalmen 110 walu ayat onom saro di ayat 12. Pinangiro tu sudi remaja ni huriata songoninang pelajar sidi. Asaria maddohoti acarai. C. Napo Sobulung. Di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 dimulai pukul 10 walu waktu Indonesia Barat di Patupa PA Napo Sobulung. Pelayan PA Situa Ade Borusima Jutak. Dungsidung PA dilanjutkan latihan paduan suara bertempat di aula gereja lantai 2. D. PA Pasutri. Di Minggu Tasadarion tanggal 10 Mei 2024 dimulai pukul 10 walu. Dungsidung par mingguan Botari, PA Pasutri bekerja sama dengan pembina remaja patu pahon seminar tu akka iana kota sekolah minggu dohot remaja na didampingi akan atoras nabi maringanan di aula gereja lantai 2 dohot tema memenangkan hati anak sekolah minggu dan remaja. Pembicara Ibu Novita Tandri. Tikting Palimahon pindah mutasi Pedita Resort. 5 Sadarion Minggu tanggal 10 Mei 2024 pukul 8 waktu Indonesia bagian Barat Nasogot. Nunga di Pabor Haturiata na diwakili seksi perempuan
Kor gabungan seksi sending tim doa ima keluarga amang Pandita R Silaban STH tu HKBP Resort Harapan Baru Gabe Pandeta Resort di HKBP Harapan Baru Distrik Sapulusia Bekasi. 52 Hombartu surat keputusan Eporus nomor 20 garis miring Pandita garis miring SK garis miring 02 garis miring 2024 tanggal 12 Februari 2024 bahwa Pendeta Dr. Jusen Buang Manalu ditempatkan di HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu Gabe Pandita Resort HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu Distrik Walu DKI Jakarta. Jadi di hari Minggu tanggal 2 Juni 2024 di permingguan pukul 10 waktu Indonesia Barat HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patu pahon panjak konon Pandita Dr. Jusen Buang Manalu Gabe Pandita Resort di HKBP Pondok Bambu Huhut Paborhaton amang Pandita R Silaban STH dohok keluarga Gabe Pandita Resort di HKBP Harapan Baru Distrik Sapulusia Bekasi alani papungu peliat tu jolo dohita tu amang Pandita R Silaban STH tada ni hamau leat teota di pakobasian nasida nasailaun mangula di huriatta HKBP Resort Pondok Bambu jaladung sidung parmingguan arian tapatu pado acara ramah tamah maringanan di aula gereja tikting paonopon naing marbagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason do iya nakon ni huriatta Deborah Sinta Nasya Margareta Boru Tagaul Boru niamata Profesor Dr. Poltak Maruli JL Hutagaul tubuh ni inata Yantina LS Boru Tambunan ruas ni HKBP Pondok Bambu Sian Huta Jalan Teluk Semangka Blok C2 nomor 10 Kafling Angkatan Laut Pondok Bambu Jakarta Timur ruas ni sektor 2 Wik 5 Dohot Orowan Jordan Kristanto Sibuea anak ni amata Budianto Santoso tubuh ni inata Jaut Sencu ruas ni HKBP Pondok Bambu sektor 2 Wik 5 Sian Huta Muria Ujung nomor 57 RT 4 RW Onom Pasar Manggis Setia Budi Jakarta Selatan. Pamasu-masuan di Patupa di hari Jumat tanggal 24 Mei 2024 pukul 8 waktu Indonesia Barat di HKBP Menteng, Resort HKBP Menteng Jalan Jambu, Jakarta Pusat. Tuhatama patulus son sakka parbogasoni. Tikting papituhon, padidion nabadia. Hombartu program ni huriatta di hari Minggu tanggal 2 Juni 2024 di parmingguan pukul 7. Tarsurat din fokus pukul 10.30 sasitongna pukul 7. Waktu Indonesia Barat di Patupa huriatta do pandidion nabadia. Pinangido tu akka natoras naso tardiri do pe iya nakonna asa didaftarhon matu sintuawek nabe huhu membuan akte kelahiran jala pinangido tu akka natoras asa hadir di hari Kamis tanggal 30 Mei 2024 pukul 10.07 waktu Indonesia Barat laho maddohoti katekisasi padidion nabadia maringanan di Rumah Moria. Tikting pawaluhon surat masuk A. Pemberitahuan dengan undangan rapat priorisasi dan pemilihan pengurus remaja distrik. Dari Sabtu 25 Mei 2024 mulai pukul 10 waktu Indonesia Barat, satu nasidung HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupahon rapat priorisasi pengurus remaja distrik periode 2022-2024. Dohot pemilihan fungsionaris remaja distrik periode 2024-2026. Alani pinangido tu seksi remaja asapasi dohot sahala pengurus remaja dohot sahala utusan pendamping remaja laho maddohoti rapoti maringanan di kantor HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Gedung Sopo Marpikir HKBP lantai 6. B. Di Jalo Huriatta do Surat Sian Distrik Walu DKI Jakarta perihal undangan ibadah syukur Inahana Distrik. Hombar tu program kerja Inahana Distrik maka dilaksanakan ibadah syukuran Inahana HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Selasa 28 Mei 2024 pukul sia waktu Indonesia Barat sampai selesai maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP. Narahubung Nyonya Mary Tampu Bolon Borusiahan WA 08 sada tulu sada opat sada 5 0054.
Tikting pasiahon. Parmingguan di ari hasasaor ni toddi porbadia. Di minggu tasadarion tanggal 10 Siame 2024 ima pesta parjolo parningotan ari hasasaor ni toddi porbadia. Di patupa huriatta do ibadah anak sekolah minggu do ibadah umum pesta parjolo ari hasasaor ni toddi porbadia. Masuk ibadah pukul 7 anak sekolah minggu. Ibadah pukul 7 berbahasa Indonesia, ibadah pukul 10 ibadah berbahasa Batak, dan ibadah pukul 10 berbahasa Indonesia. B. Di hari Senin 20 Mei 2024 ima pesta paduahon ari hasasaor ni toddi porbadia di patupa huriatta do sahali parmingguan umum. Masuk pukul 10 sia 30 berbahasa Batak. Pasapuluhon ucapan terima kasih. Parhalado dohot sudi ruas ni huriatta pasahaton mauliate tu keluarga NN atas sumbangan berupa 2 unit TV LED Samsung CU 7040 inch yang baru. Napa duahon 2 buah bracket TV LED. Tolu 2 buah kabel HDMI optical function 20 meter dohot 30 meter. Nga dipasang di balkon ni gereja kiri dan kanan. Saya dipasu-pasu tuhatta manasida, suang songoni nang niula tangan nasida. Pas 10 sadahan ruas namar sahit. Di bagasan parsahiton do ruas ni huriatta napar jolo, inang nyonya situa marpaung boru pasaribu, nunga mula tujabu dung 3 hari dirawat di rumah sakit Cipto Mangunkusumo, ruas sektor 4 week 10 tolu. Napa duahon gabe Panjaitan anak sekolah minggu, nunga mula tujabu dung 3 hari dirawat di rumah sakit Hermina Jatinegara, ruas sektor sada week 2. Napa tauluhon amang JP Nainggolan, nunga mula tujabu dung 3 hari dirawat di rumah sakit Persahabatan, ruas sektor sada week tolu. Napa opaton amang Ludin Manurung, nunga mula tujabu dung 3 hari dirawat di rumah sakit Budi Asih, ruas sektor 2 week 5. Napa limahon Rebeka Pasaribu, nunga mula tujabu dung 3 hari dirawat di rumah sakit Pondok Indah, jemaat sektor 2 week 6. Napa onopon situa Saud Saredo Sinaga SE MSI, dirawat di rumah sakit Hermina Jatinegara, ruas ni sektor sada week 2. Tabuon ma di bagasan tangyakta asa tumibu hipas di hilala rohana sida. Naparpudi parhepengon peliat tuhuria godangna 10.110.760 rupiah. Peliat tu pusat godangna 8.683.040 rupiah. Pelian tu diakoni sosial huria godangna tiu 300.830.000 rupiah. Punguma sude 23.820.000 rupiah. Songoni matik tinggi huriat tadi bagasan menggion, saya dipasu-pasu tuhatta masude pelian do pakobasiota bahen sangap dohot puji-pujian di gorni tuhatta. Huriani tuhata di bagasan lasni roha tak pasahat ma peliata tak puji ma tuhata. Rosipati
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata turpuk jamita di minggu Pentakosta na parjolo sadarion. Ima na di enet sian bukuni ulaon Apostel 2. Mamuka mai sian ayat sada tolhas sahatu ayat 10 tolu. Ulaun ni Apostel manang kisah para rasul 2 ayat sada sahatu ayat 10 tolu di bagasan perikop hasosonggop ni todi perbadia hujahama tu tonga-tongata. Jadi dung jupang ari palima puluhoni manang Pentakosta pengumana sida saluhutna di sada inganan. Jadi masa matopu suara sia gijang songon parngongosni alogo nagogo mamulus. Gabedigohi ma sadok bagas hudulan nasidai. Jadi tarida ma dinasida suman tudila niapi namar jilam-jilam. Disonggopi ma ganup nasida. Gabe goktor di parbadia manasida saluhuna. Jadi mamuka marpakuling na asing ma nasida. Marguru tu pangalehon ni todii tu nasida makata hossa. Alai adong maakka Yahudi na maringanan di Jerusalem. Halak na daulat sian saluhut na bangso na dituru ni langit. Alai dinamasa suarai marpunguma natoropi jadi tarhalomong manasida ay ganup ubege nasida makatahon di hata nabi. Jadi tarmali manasida saluhuna jalalongang akanin nama da halak Galilea saluhut nasida na makatai puasa ganup hita ubege di hata haso malat tabe. Halak Partia dohot Media dohot Elamit dohot akana maringanan di Mesopotamia, di Judea dohot di Kapadosia, di Pontus dohot di Asia, di Frigia dohot di Pampilia, di tanah Mesir dohot di akaluat Libya, natukan Kirene dohot halak Rom na maringanan di son. Akka halak Yahudi rodi akka perguru. Akka halak Kreta dohot halak Arab. Di hatat tabedo itabege. Di hatahon nasida akka ulaon habal gaon ni debata. Jadi terlomong manasida saluhutna. Jutbe marohana. Akka ninnama sama nasida. Namar hua doi ulaning. Alai mangicahi do nadeba akanin nama. Gok anggur na tonggido nasida. Ido sahana. Hamu akamanami nanami. Jalak kamuma na disyamu kabirangmu di bagasalas ni roha dokma selamat Pentakosta. Di jalang marsi jalangan. Selamat Pentakosta. Ala
Torok dong atta nabor satu harapan baru gabe. Adong dia bana soboy masih jalangan ala pulik sada ti. Alay naung pinadomo ni tordima hitan waing. Hamuak kadong at caha porsyaon ama nami na hinahulungan. Umma tahun gerejawi napatuluhon jalan aparpudi 2 hari per mingguon tarayahon. Manang di alam tai saya dibayar duisi warna pesta. Paskah sada paskah 2. Natal na perjolo, Natal na paduahon. Dungi ahate ulau sadarion. Pesta hasa saur ni toldi perbadia. Totu bodo tubuh suku-sukun. Turo hatta puasa. Saya 2 hari. Tapi setahun manang ta rayahon marhite per mingguon. Paling tidak natulu tahun gerejawi nian molo pasca dohot hari hasa saur nito di perbadio saya hari minggu do tepaton alai asing Natal sipata do tu hari Senin Selasa manang karena asing ala memang mardomu manang berdasarkan tanggal do hita 5/25. Sangat memberikan perhatian doha KBP diaka ulau namar situhon. Natal tapi setahun 2 hari ima asa odol asa sahat tonani pestai tonani ulau ni ala bolola cahali tarayahom manang marminggu hita baboy doi holan mamulus boti ala manang BHP ganu pari minggu marminggu do hita. Pesta pasca pesongoni asa odol nang di haroro nito di perbadia pi asa odol ima ahado nanaing si putih hatta dohot nanaing dapota sian na merayakoni totu aka manginang macai gorang do na jupak kita na dapot kita udok majo nata parsaulihon moloro hita tu sada pesta lubobi hita halak batak sada hina harga sada hauliyo do jala sada apresiasi do molo sahat hita gokon nang jauh-jauh manang udangan laho madohoti sada ulaon ujuk manang pesta jala ganup na niotang naginokot tu ulaw ni sayaong do ragam ni parsaulihan jupak kita. Manang sayadong do jabbar dapot tita. Jabbar juhud, jabbar hata, songonari nga tabba, jabbar amplop, jabbar saweran. Ate, sorong pola ni komando manang song pola masuki di urutan ni adak tay, idahamu makai nata. Isa bola habirang di jolo ni gedungi siamu pe holalau mangulosi holalau patortor manortor ay tor bergerak gui songon regu sada regu 2 di bagas salas ni roha manotor rasida jala herbang tangani ala Roma akka nama nawer paling minimal 5.000 sahala kan non Roma nawer. Hola sido kita marsi pangano dak sa dililingnay mulai sido pehita tokinay Roma lapet. Kopi tes aro na dibukus-bukusi. Ketupat. Hola ni sido pehita tokinay rodo waha. Kasang tuak kamata sigare bir. Ang gope kobang layang. Ate. Uhu merdana nanunaka. Persagian niya dope kapan ada do dia. Jugudang do dapat tita. Sian namar gor pesta. Mulatar mundur waktu
lewat pukul 5, apalagi masuk tu pukul 6. Ang do peruan pelop. Bayi si do PH wering anti nyamuk kina. Aro maksudnya anti nyamuk kon naraku. Oh, berarti lam leleng isok kita lamunga hormon manang sore roma nyamuk. Asa uri puro na manuran ti nyamuk manohor ado warri. Autam mang nadia hape menghargai dua tongkan. Ala nunga dia dopi pestai sa ro na sirung sa ro na hormon manang naung roaka rongit manang nyamuk. Artinya di siya ka manginang saya dapat do hita, saya gudang do tapar saulihon molo bongot manang rohita tu sada pesta. Jala siani do borhat, lobi siani jupak kita molo tado hoti manang molo rohita. Tu pesta manang ulau naniotang ni tu hatta. Di sadarion 25 no padudut pestao tarayahon sadari do marcugut. Totu gari pesta ni hita hatak nung ngagudang tapar saulihon akan marragam nama belas rohatta. Nama bet taruli hita. Nama ben adong si buanutta. Nama ben adong si peopotta. Atong molo namar pesta do hita nuaing. Molo na tarayaho don waing pestaon alay nga marulahulakon haroro manang hata saur nito di purbadion ahano na naing halatsonotta ahano naing jakonotta songo jabber songon ipola na naing si halasonotta siya pestaon totu akka manginang kumula dohita jolo satokkin adorang somanaik Kristus jala adorang soro so saur to di perbadion fenomena manang aharo na masa na niadupan niya kasisian hati hai tohoma hibul di tolu satu ngataon Jesus dukpa tari daw diri bana makobasi marhita na marjamita mangajari marhita na patuduhon pajongjokon harajaon debata mangubati na marsahit songoni nang pahehe akka naung mate takas do ditadda akka sisian na ibana. Ala memang dipatu pa Jesus do sada evaluasi marhite suku-suku tu akka sisian ni. Ise doau di dok natoropi. Roak kasisian ni madok. Homa sada panuri rangih ninna. Panadaw ni natorop tu Jesus ima panurirang. Nabi karena Yesus melakukan apa yang tidak bisa dilakukan manusia biasa, justru melebihi itu. Roh Yesus medok mse, ya hamu songo sisean nong rap doho tau ganupari 24 jam area doho borngin. Ise doa di doko kamu. Manigor hehe do si Simon Petrus sisean na paling dekat kepada Yesus mengatakan, engkau adalah Mesias anak Allah. Yaho ima anak ni debata yang diurapi. Tohodo Allah sia nakka ulau ni Yesus ngatak tadi sangat berbeda dengan tokoh-tokoh Yahudi, guru-guru Yahudi yang mengajarkan. Ben Napoleon Nasida panggilan kepada Yesus itulah Rabbi atau guru agung yang tidak sama dengan guru-guru biasa seperti yang mereka temukan. Takas di Nasida. Alai di perdalanan ni partikiani akka manginang dung tertakup Tuhan ta Yesus. Dung soadong di beni mana paraloan ni mana di porlak Getsemani sampai Rosi Petrus isi tak podang naik mamonggol ho pinggol ni sahalak sia soldadui bah gabe berbalik ibana enabu hado tutu menjadi meragukan
kuasa Yesus. Apalagi musa duk sahat rupani, dung di gotong, dung di arak Tuhan ta Yesus, tu istana ni Pontius Pilatus. Roa kana torop, nyodo sahara donganena, manigo roi mana, daw, dakku pata datada, dakku bawa to manangisin na. Mulai siya ni, akka manginang, mabirma si Petrus. Yesus na ganupari ng takas sa debana, malah dia berani menyangkal. Ati pero ko Yesus sebelumnya, sebelum ayam berkokok 3 kali, memang Petrus, kamu sudah menyangkal aku 3 kali. Nunga di persuadawan. Lumobi maka manginang dung tertusuk, dung tertulang gimana, mati mana jalap. Tertanum gimana, gok biar ma. Sisiani, gabi marsi buat, marsi tordong dalam Nabi. Malah, tonan itu hatta Yesus sotung lau hamu. Maringan mahamu totong di Jerusalem na. Alayarong madua halak si Andreas dohot si Filipus. Taktik kosbion. Hita pe haduan. Mate songo Yesus itu haduan. Takupon na, bunuon na, persilak konon na doita. Mula mahita tu bagas ni damang. Mula mahita tu hutatta. Tak tinggal homaun. Alania hadui. Alani biar ni roha. Mulutaida di Bibeltai di bahasa Indonesia dok perjalanan ke Emmaus pas di hari Minggu nggak mula si Andreas si Filipus tuhutani natorasna bona pasugina makata-atai halahi di pinggir dalani taktik kosbion mate nama hita tong takupon na nama hita tong alai manigor adong mengaku bisa pudi ai siro nani hatamu na 2 songonima sudah napakataw mo na. Bana sa ibo to na masa nang mati Jesus. Badangin tamu haro murutung pemati ibana na hehe di mana dari patuluhon na. Ro Jesus madok ayahu do na di hatamunen na tarjolma mana sida. Bah tutudo ape hehe Jesus. Alani mula mangusena sida. Alay tongdo di bagasa gor gok ni biar na sida. Alani yakamangina. Ujung yang manakuk Tuhan ta Yesus tu banua gijang ima tonana. Sotung ditadi ko kamu Jerusalem. Sotung ditadi ko kamu parpungwa munahian. Pos rohamu. Lehonokku do marhite-hite damang. Tongoson ni damang do ima parakleton manang parakletos. Roh penghibur, panuturi, padongani, silehon habaranio. Imadung 10 hari Yesus tuhatai manakok. Na di hari Kamis na hari hanaki sadarion akamanginang. Di gonopi ma paduhan. Alani si piopot tanah perjulu akamanginang. Satia do debata, satia do Kristus dijaji do padohan. Kristus na satia di hati hani ulon apostel 2 jala ido nang songonari mangalehon dihita kamanginang habarani. Tu adong do ragam ni biar tak nama dalani ari-ari ningulwon. Adong do nama baik kita biahaton. Adong do nama baik kita mau home. Tidak berani. Alai marhite to di perbadia, marhite to di tuhata. Nato tong mangula saat ro di sadarion. Papos rohama manginang, molo adong nani habiaran ni roham. Mangula do to di rebata. Lopi matangami, martangi yang maho, pangido ma perguguan na do. Gara do to di perbadia nani lehon nai. Ido sada ipola dohot parsaulihon. Natajalo marhite na rohita kamanginang tu Pentakosta sadarion. Songon siseani narigohi biar hati hai. Dang leleng na sida. 10 hari dong. Roma jalamasama ima. Asin ni rohan de bata. Pasaor hotodina tuak kasisiani. Na parjolo ulaun nito di ima mangalehon hasadaun. Ido benairok. Di judul di topik ni minggu teng kuasa Roh Kudus yang mempersekutukan
manang huaso nito di perbadia na pasadahon. Naking ngamar si todong dalan na ngamar si dalan na akasisiani alay marhite hasa saur nito di perbadia. Gabi dumu, gabi sadama musena sida. Dungi di lehot debata marhite to dinay mahabaranion. Mulut ajaha udut niak katurpuhon akka amanginang. Di ayat 40 dan non manigor mar parbue maulaw na sida ngabarani na sida mabaritahon ima ulaon manguduti ulaw ni Yesus tardidi ma 3.000 halak sahali padidion. Luar biasa. Ima alani naung sadana sida. Alani hasadauni akka manginang boy mencapai dohot patupahon ulaon na balga, ulaon na bidang. Dohot hasadauni akka manginang ido na di halo mohor rohan debata. Alani ido nak kining nian molo ikota-kota besar so ngono jarang do Jepang akana somar sepakuring ala yang go ihuta ate ihuta kan ihuta tabi ala kana martutur sudi marhamarangi molo ni suruh ki marsi jalang majun olo do reagi marsi somar sepakuring kinan tong ba nama jalang ala itu tadi do sepo demi binoto marsoala lagi jalang marsi jalang kau sana pakosta ba mang na terpaksa pe mang na memang mangula pe to di porbadi. Ang ko tong nama jalang. Alela so ang tong na pasisipon. La jalang ko may. Alay siya ni mahita ka manginang ulaw nito di porbadiay ima pasadahon dohot mangalehon habaranyon. Na mangihu ma marhite pesta Pentakosta di hari sadarion akka manginang. Asing ni mangalehon habaranion. Asing ni mangalehon tod di hasadaon di jo manang ditogu-togu turpuhodo memang kita memahami sada peristiwa na luar biasa. Dohot titik balik ni sada peristiwa di perjanjian lama. Atik tungga biadong merasa kontradiksi hita. Ai molo di kisah para rasulon amang paditanami toho jalati kosmai. Tod dini debata memang mangalion hasadaw do. Alay bolo mula kita daw tu pada narubi. Justru tod dini debata ma bain asesega hagagaor rin na kan. Pakta do memang i. Alani tod dini debata ima pasauton akka ulaun nadenggan. Patuluson akka ulaun nani halomo ni rohan debata. Alay laos boy donang todi ni debata mangula do manggugay aka ulaon manang tahi naso denggan naso di halomo rohan debata. Nimrod halak na terpasu-pasu di mana di baik di Bibel tay di jalo si Bibel di jalo si Nimrod do sia debata ima pasu-pasu na sumurung menjadi seorang arsitektur, ahli arsitek yang tidak ada menandinginya. Nasoboy adong jolmana asing songon ibana. Manusia pertama yang mampu membuat konstruksi yang sangat tinggi hanya dengan susunan batu bata. Alaidung tolpus dukti boy mana bah ana masa disiak kamangina sautik nai nama pesahat pulang dus nama hita doh di bata atong tatulus tapatulus mau tatorus cumon asa dus sita doh di bata pangaleai udui di bata molo adong jol mana madok manusia yang terbatas mengatakan supaya sama dengan itu kesombongan itu kepongahan. Ido benar ode batamar hite todina. Pekerjaan itu digagalkan. Pekerjaan itu dibatalkan dengan mengacaukan bahasa mereka. Roh tukang nasada buat joanna ibu naso si buat. Isur mau buat tong dang na isuru ne kacau. Alani todi ni deba tapi mangula do akamang. Manggugai bahkan menggagalkan rencana yang tidak baik. Alani
Haroron itu di perbadia sadari ope paingotok kita. Jangan pernah ikut berkompromi, ikut bergabung untuk melakukan sesuatu rencana yang tidak baik. Ingat, Tuhan pasti menggagalkan itu. Molo heape songoni akamang tai depe. Na jahat do tahini hanakon. Alai songna tulus. Itu tidak berapa lama waktunya. Dan lelengi. Alai molo adok situ pahan. Molo adok si dukung otak kamanginang ulaon dia kapungwata. Aka ulaon na denggan. Hadirlah sebagai pendukung. Hadirlah sebagai penopang. Hadirlah sebagai partisipatif. Berpartisipasi mah. Alayang go aka ulaon na nasudeng gado aka manginang. Unang doh tita kompromi. Jangan turut ikut bagian dalam. Karena itu bukan tanda-tanda orang yang dipenuhi Roh Kudus. Imana taida jala marhite ulaun itu di perbadia akka manginang ido nama bema jadi ulaun. Ada orang somanako tuata Yesus tuban wagi jang sasi tong nanga disuruh sisiani, maka Yesus menyuruh murid-muridnya untuk pergi mapraktek kosongon nani ajaran Yesus yang ngelian otoritas dan kuasa. Dua-dua hal disuruh nasida. Laho marjamitai dohot, martangiang dohot, mangubati kena marsahid. Alai mula manasida. Waduh lo muna nak mau berhasil na. Doho akka natinaya kono melapor. Bagaimana murid-muridmu itu Tuhan Yesus? Tidak ada yang berhasil na. Ternyata mereka yang disuruh itu masih di dalam ketakutan dan idoko Yesus disi. Itulah karena kamu kurang percaya dan kamu dipenuhi rasa takut, maka pekerjaanmu tidak berhasil. Alai dung saur to di perbadion ida huma disiak ka amanginang nagudangan waeng disiak kana boy diulah akka sisian itu hatta Jesusi mangubati namar sahid bahkan marbarita Thomas yang kita kenal orangnya pelin-pelan bahkan pesimis. Dan justru dialah menjadi seorang murid Yesus yang melakukan pekerjaan penginjilan sampai 4.500 km jaraknya dari Yerusalem menuju India. Yang tidak percaya, yang ragu selama ini setelah dipenuhi Roh Kudus, justru dia menjadi seorang murid Tuhan Yesus yang melakukan pekerjaan itu. Alani Roh Allah, Roh Tuhan yang membuat pekerjaan kita berhasil. Songoni manang di tonga-tongani huria. Obartu sejarah gereja bahwa kisah Rasul ini adalah dikatakan awal berdirinya gereja atau jemaat mula-mula jala di bagasan Minggu Pesta Kostaima dirayahon akka manginang akka huria ima songon ulang tahun sekaligus jongjongan ni huria ala manigor ima situluribu halak na terdiri. Hamu kadongan sah persyaon di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Olo doto dini perbadia mucat manang morot siak kita. Olo doto di perbadia manadikon maninggalhon hajol mauta hadiriota. Alusna olo. Raja Saul juga raja yang terberkati, raja yang berkenan di awalnya kepada Tuhan. Tetapi setelah dia memperoleh jabatan itu, akhirnya dia sombong dan memberontak kepada Tuhan. Di hatan itu hatai madok, dungi ditadik kotod dini debatama Raja Saul, songon na piri-piriom maimana ganupari. Maka roh Tuhan meninggalkan Saul dan dia bagaikan orang gila. Molo say tubuh, molo say digohi hosom dohot rimas, haci ni roha pangiburuon dan mangula to di perbadiai di rohat takam. Molo saya tubuh bada di tonga-tonga ni rumah tangga. Molo saya holan napasual akan suami istri. Dak tubuh manang dang mangula to di perbadia di ba lau do ita di kono. Maka Tuhan Allah meninggalkan manusia itu oleh karena Tuhan telah jijik melihat perilaku.
Ditadikot de batado. Ditabunihot de batado bohina marado pejolmai. Ala nunga hagigian ula-ulana di debata. Boido to di perbadia roh Tuhan tidak lagi bekerja kepada seorang karena dia selalu dalam dosa. Nah, atong sia dia dauta to di perbadia kamanginang apostol Paulus madok sian dia parbuani todi. Adong do didok parbuani daging manang parbuani sib roh buah-buah roh. Akai sema akai dia ma hatardani halak na mangulau kolong ni roha. Halak na mangulahon ima kelemah lembutan dan orang yang selalu mengendalikan dirinya dalam hal-hal yang tidak baik, itulah tandanya orang-orang dipenuhi Roh Kudus. Di baisi Paulus do pangajario tu huriana di Galatia asa marhite identifikasi akaum mada parbuani daging nina parbuani sibuk pargado buson akana ramun akaum ma parbuani toddi nina akadia ma diudahamui hamu mama boto nang mangula manang mangulu hamu di bangsa todi manangdang dileo do dihitai kamanginang. Namangihu mana parpudi ala konteks gereja do hatu tubuni gereja do hasasari to di perbadia. Nian dia karena parpudi odak saya dong be. Olo tubuh bada di huriana saya dong do sahalak menonjolkan diri tohodoi perannya banyak di gereja itu. Partisipasinya banyak di gereja itu. Jalaboy do honon partisipasina manang pabayanan nama muka huriai. Ala itu nasujadi boy do honona. Ala niau dua sajong-jong huriai. Itu mencederai pekerjaan Roh Kudus. Ala ni debatado marhite tordina jong-jong huria. Debatado na pasada hita kamangina. Itu nakit dari sini. Ala ni tung nasujadi sasahalak hadirion ni sasalam. Ala niau dua samardalan asal niau dua sajong-jong huriai dang boy. Sotung madabu kita tu gijang ni roha. Alai molo peta rajumi godang tabain boy kita berbuat kepada gereja tadok ma maulate Tuhan mau lihat ma dituturi to dimido dang peparaku boy au marsire oleon boy au memperbaina tutonga-tonga ni huriai. Alani do amang. Molo songonido dangarong be siswa bulu di tonga-tonga ni huriai. Esalilingon na ulo songoni persoalan di huria. Alarok say istilah ini adang arong besok na perpuriyo daong beudahami nunga semakin kita mengarah kepada bahwa memang persekutuan kita di tengah-tengah gereja lah buah dari karya Roh Kudus. Dangalani padita, dangalani stua bena hot huriai mardarut alai ala todi ni debata mangula. Taingok do pera na di pertanyangani masukan na arga sian opuye purus. Manangaha pena masa, manang dia beda pendapat di tonga-tonga ni huria, bahkan antara perhala dengan pendeta. Jangan sampai menimbulkan perpecahan, jangan sampai ada di persekutuan sermon, di pertanyaan atau di pembicaraan kata-kata kotor. Karena Tuhan nanti bisa meninggalkan gereja itu karena jemaatnya, perhaladonya telah berbicara tidak pantas. Gabi magigi dia bata, gabi ditadikon inna nasida. Itu sangat luar biasa. Alani tugas nihita saluhuna majamoton hasadauni menciptakan damai sejahtera asa mian todini di bata nang di tonga-tonga ni huria pisong itu sotung arong behamu akasuduk na poso akamana nami na subuhi berengoni nata hempommu olor songoni ang do dia besongoni ati dak subuhi berengoni natai hempon amate berang gue berengon hempon na gabi tubuh mak kecerugan dia suria marsoal mak dia suria marbada mak hidupnya mangga marbada baik dia roh Tuhan tidak akan tinggal diam di rumah itu dia akan meninggalkan itu. Tajalo mato di perbadia taala cemai ala itu didok hanya dua dosa yang tidak bisa diampuni menghujat Roh Kudus karena Roh Kudus lah yang menuntun kita toe molo marsalah ho manigorlopi tangamu pagido hasani dosa itu to di perbadia nade. Dosa yang tidak diakui. Saya yang di datuk sunedesis suara kebenaran kita akui, minta maaf, segera mohon ampun. Hidup benar peristiwa Roh Kudus juga curahan Roh Kudus amak nginang membaharui
hukum Tuhan, di mana hukum Tuhan pada zaman Musa diberikan atau dituliskan kepada 2 loh batu, tetapi hukum Tuhan sekarang diberikan kepada kita, bukan lagi dituliskan di benda, bukan lagi dituliskan di kertas, tetapi ke dalam hati kita. Itu benar saya, mulai yang taulaw na kanaroa na jut na mabayan na sudinggan na kamanang, saya dibabi taruh tay unang. Alay saya dijujui ta mangulahon na dinggan. Ito na kining lapatan ni epistel tay adogora potum tayate. So ngonon nin na Tuhan Jehova, lehonok ku Tuhamu roha na baru dohoto di na baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatok ku do roha batu siat daging muna. Jala lehonok ku Tuhamu roha na marpakilalan. Jala lehonok ku matodik ku tu bagasan ate-ate muna. Ahur mabaisa asamat parange hamu di bagasan akapatikku uhupupe radutamu jala patu paumu. Roh Tuhan itu sekarang telah diberikan kepada kita semua. Tangi mahita disi, tinggil mahita disi akka manginang, mangula do tordini perbada, tordi perbadian ini bata di tonga-tonga ni nguluta. Amin martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan di sobahor rohanami tuado pamuna badiai. Di asi dohot holong ni roham do namar mudu-muduhon. Saluhut gulmit ni ngulu nami. Di gohiho do Tuhan hami martitod dimi. Aca bolas cami Tuhan marhabaranion. Di bagasan ngulu nami mangulaw nakka siulaw nami. Jala totong Tuhan diusio kotor dimi. Gabi marhasadaw kami. Di tonga-tonga ni keluarga nami, rumah tangga nami. Nang sungoninang di tonga-tonga ni huriamon. Atong Tuhan pergugoy hami tutong mangulahon nakka ulaon. Obartu hatami. Mauliate mali Tuhan di tonga-tonga niya ka program ni Huriam di pesta parheheon sekolah minggu na naeng ulahonon ni Huriam tu hari minggu na roon tupahi may Tuhan pasu-pasu martu pado denggan besanga puji-pujiat di guar muna badiay las ni roha di hami lumubi di akka yanakon nami sekolah minggu Tuhan debata Jehova manami di yanakon ni Huriam ina nami nyonya siahan buru manulang di naung di jalo Huriam Tuhan surat masohot na sida Tuhan sian guru sekolah minggu ra alaniaka nahurang hipas manang alasan kesehatan Tuhan pasu-pasu ina nami Tuhan asas marhai pason ibana madalaniar nenguruna jala hobartusima Tuhan dihirim Huriam do Tuhan haradion niaka yanakon ni Huriam nalaho mameleho dirina gabe guru sekolah minggu ipe Tuhan sayhoma na mangukap saluhutna. Di acara dohot program ni sekolah minggu retreat na sinakapan na Tuhan tupahi may asa bolas martupa do dengkan. Pe aremaja na posobulung pasutri pasu-pasu Tuhan martupa may di bagasan asi dohot holong ni Roham. Tuhan debata Jehova manami ditiki sadarion ali Tuhan borhak do ima na mangudurhon pelantikan pangujak konon ni naposom padita silaba do keluarga gabe padita resort di harapan baru iman aborhat korgabungan dohot parupuan ni Huriam pasu-pasu Tuhan ulau ni martupa dohot dengkan jala udut ni Tuhan disakapi Huriam distrik 5 distrik 8 DKI Jakarta di hari 2 Juni Tuhan patupaon ni Huriam ma di ingananon paborhaton padita resort silaban dohot paujakon amanami padita Dr. Jusen Buang Manalu di bagasan sakapmu masaluhut na martupa do dengkan ali Tuhan. Tuhan debata Jehova manami mauliate ma di asin Roham dohot holongmu napasadahon holong na syakui di anak dohot boru ni Huriam Deborah Sinta Nasia Margareta Utagaol songoninang Jordan Kristanto Sibuea yanakon ni Huriami namarsaka manasi dari Tuhan dia ka ari naro 24 Mei 2024 majalo pasu-pasu perdonga carepion di Huriam HKP Menteng pasu-pasu masaluhut na pangaradion na sida Tuhan pasu-pasu masaluhut na nang akka ulaw na naeng si patupaon na sida songonima Tuhan nang padidion na badia di hari Minggu Tuhan patupaon ni Huriami di tanggal 2 Juni martupa may doho denggan di bagasan asin ni Roham di hamulator rohanami le Tuhan ima dengan bahasa ni Huriami, ruas ni Huriam, marhiti na mamelehon, laho mendukung pelayanan fasilitas imas 2 unit TV Samsung, naung boy hupake hami Tuhan mamuka hari Minggu sadero. Sailam tabay ma di ruas ni Huriami,
pasu-pasum sika ni naung pasahaton nasida pilihan nasida tutonga-tonga ni huriam. Tuhan debata Jehovah manami akka ruas ni huriam naung mulak syar rumah sakit dihamulati rohanami ma inang nyonya situa merpaung buru pasaribu dia karena salpu Tuhan pola ikon rawat inap nasida di rumah sakit jalan menjalani tindakan operasi. Ipe Tuhan di proses pemulihan nasida di bagas nasida Tuhan pasu-pasu me asasi kop Tuhan sumuang gogo hai pason ni inanami i. Songoninang di yanakon ni huriam gabe panjaitan sahalak anak sekolah minggu Tuhan nungga mulak siar rumah sakit jalan nungga bolas di bana marsikola Tuhan mauliate ma pasiko ma hai pasonna amanami amang JP na inggulat Tuhan dia karena salpu pe Tuhan dirawat di rumah sakit persahabatan menjalani tindakan medis operasi Tuhan jalan nungga mulak nasida tu bagas nasida Tuhan debata Jehovah manami pasikop ma hai pasonnya manami pasuang Tuhan guguna jalan mauliate ma nungga bolas nasida rap marsaur hami memujiho ditongani parminggon nami saderon pasu-pasu manang saluhut keluarga dohot yanakon nasida songoninang ama nami amang ludin manurung dia kapartiken nasal Tuhan dirawat jalan menjalani tindakan operasi di rumah sakit Budiasi nungga mulak Tuhan tu bagas nasida menjalani pemulihan pasu-pasu Tuhan pasikop hai pason nasida tujuluan nyarion songoni manang i boru ni huriam Rebeka boru pasaribu Tuhan dia karena salpu pe Tuhan pola menjalani tindakan operasi di rumah sakit Pondok Indah alai mauliate ma nungga mulak nasida tu bagas na Tuhan jalan menjalani pemulihan pasikop Tuhan pemulihan nasida asa sikop sempurna songon sedia kala Tuhan dongan nami saulaon naposom ama nami sintua saut sarido sinaga ditikyo Tuhan pola dope kon rawat inap ibana opname Tuhan di rumah sakit Hermina Jatinegara. Pasu-pasu Tuhan akan tindakan medis, perawatan, pangubation, alat-alat medis, para medis akan dokter Tuhan. Gabi perhitianmu Tuhan, mangubati amanami asabui mana hatop mulak tubak ala naung peut bolong sahid siapa matangna. Jala bolas sami Tuhan marhobas di tonga-tonga ni huriamon. Ali Tuhan debata Jehovah manami. Songoni maka ruas ni huriam. Na marulang tahun dohot na naing marulang tahun sa minggu 7 lalon tabay paso-paso mi gajang ni umur dohot hai paso di nasida asalam martabalas ni rohani sudi ruas ni huriami madalani ari ni nguluna Tuhan upasahat tami ma saluhut na ruas ni huriam siyan na met remaja na pasobulong saat rodi tuakan na tua nami di bagasan pangaramot yo mama dongani hami dia kaulaw nami sa minggu 7 lon jala pasu-pasu Tuhan. Asima roham hami Tuhan. Sai sesai dohot uras masude dosa pangalasyon nami. Asa tamahay macalo pasu-pasu mi. Holam mangasahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate madiho. Amen. Ta puji matuhat tamarhite na maredde laos tapasahat peliata. Ombok Tuhan minadi jolomo otot dini debataki uhir patik muturo hakino
Tatangya koma peliata alede bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileo leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masian na nileho mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi wap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni si leho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata amanami naso tarasam do godang ni sileo lehom dihami to dimna badiai di leho kotu hami zolma sumonggopi hami na leaon nau margaido di leho kotu hami jala gumodang do isian portibion dohot sian pangisina sudi ope mauliate marohanami jala pujion nami maho alani sudi habalgao dohot hamuliom naung pinapatarmu tuhami say lehon mato di perbadia tuhuriam akana olo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiur di perbadiai jala dipatotong hami mian di barita nauli aleto di perbadia say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi asa masih jaloan jala masih haholonga songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jala patiur mahami asa utadahami akadosa na balga dohot na met sipa sidingon nami say buas maho manesa dosa nami asa lambadia jala ibaru hami ganupari asa tarbahek kami saor di bagasan huria na badia nasa sadai sayo dihon jala padomu hami tu amai asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus say tabay si leho tu huria asalam gadda torop ni akka perbarita nauli dohot pangajari dohot para siroha nama maritahon habalgaumu di portibion say sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni halak Kristen di gereja di persikolan nang di bagas nabi asa tau nasida saor tu parpungwa sugut say sungguli akka natarpodom pergugui akka nagale say songgoti ma akka nanaing dohot natakang marroha asa ditinggalhon nasida hajahaton nabi say parrohaya kana bojok roha jala apuli akka na marsak dohot nadanguli asa unang di rupa-rupa pertibion akka manguluy nasida say tatap manatargugot dohot na pinaburu-buru ni halak alani haporsiaw di Tuhan Yesus say ajari nasida maralus jalamiam maho di bagasan nasida say ramoti ma akka pikiran ni panggonggomi panguhum dohot akka raja asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida ari paruhuma cogot say patubu haporsyon nami asa totong huingot hami naung sesa dosa nami jala buanomu hami tuhanguluan sogot say sungguli pakirimon na mangulu di hami asa pos rohanami nang malakke dagingon panguluom mudo muse asa masuk kami marnida debata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajomu say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami unang hami tugihot tu pangujunan
palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim. Amin. Sungguh baik bagiku, ditunjukkannya kasih setianya yang menyediakan yang ku perlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikannya padaku. Kasih setianya tak pernah berubah, dulu, sekarang, dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam namanya, Yesusku luar biasa. Allah itu baik, sungguh baik bagiku, ditunjukkannya kasih setianya. Dia menyediakan yang ku perlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan